Ҫӗршывӗпех аслӑ ӑрурисен хутшӑну центрӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Чун киленӗҫне тупса йӑпанмалли кӑмӑллӑ тӗлпулусен лаптӑкӗ Комсомольски тӑрӑхӗнче те Раҫҫейре социаллӑ фонд уйрӑмӗн ҫумӗнче ӗҫне пуҫларӗ. Республикипе вӑл тӑваттӑмӗш, ку тӑрӑхри тивӗҫлӗ канури ҫынсем малтанхи кунах центра ҫитрӗҫ. Клиент службин ертӳҫи Надежда Юманова «Серебряный возраст» центрӑн майӗсемпе хавхаланса паллаштарать. Нумай пулмасть ҫак пӳлӗмсенче архив пулнӑ. Цифра меслечӗ ҫине куҫса пынӑ май хут документсем сахалланнӑ, самай вырӑн пушаннӑ. Халӗ ку лаптӑкра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ, тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Шухӑшӗ лайӑх. Савӑнаҫҫӗ центр ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма килнисем. Ҫулсене кура мар сывӑ пурнӑҫ йӗркине тӗпе хуракан, тавракурӑма анлӑлатас текен пирӗн тӑрӑхра нумай, теҫҫӗ хастарсем. Шашки-шахматла выляма вӗрентесшӗн хӗрарӑмсем. Вара вӗсем хӑйсем выляма вӗренсен ачисем, мӑнукӗсем выляма вӗренччӗр тесе шутлап эп сана. Мӗншӗн тесен шашки-шахматы вӑл ватӑл пуҫа ватӑлма памасть. Хам питӗ чӑваш поэзине юрататӑп. Творчество ҫынни. Ҫавна май ҫакӑнта тӗрлӗ паллӑ ҫынсемпе, творчество ҫыннисемпе тӗл пулса калаҫни, паянхи прессӑпа, чӑваш кӗнеке издательстви кӑларакан кӗнекесемпе паллашни, ҫӗнӗ поэт-писательсем хӑйсен произведенийӗсене кӑларни халӑх хушшинче сарни тата вӗсемпе паллаштарни ҫак центрта тӗп вырӑн йышӑнап тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен илемлӗх илемлӗх тӗнчи вӑл чӑнласах та чуна туртакан вырӑн. Центрӑн малашнехи ҫул-йӗрӗ тӗлӗшпе палӑртса хуни чылай. Чуншӑн ҫывӑх ӗҫпе аппаланнипе кӑна та мар. Аслӑ ӑрурисем кунта пенси, социаллӑ пурнӑҫ, право ыйтӑвӗсемпе пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртме партнерсене те явӑҫтараҫҫӗ. Ку вӑл кӗмӗл ӳсӗме ҫитнӗ ҫынсене паян мӗн кирлине, мӗн кӑсӑклантарнине ыттисенчен самай лайӑхрах пӗлекен, ӑнланакан ветерансен пӗрлешӗвӗсем, патшалӑх органӗсем, медицина организацийӗсем. Тухтӑр йышӑнӑвӗнчен пач уйрӑлса тӑракан тӗлпулусем йӗркелесшӗн. Сӑмах май, Комсомольски районӗн тӗп больниципе килӗштерсе ӗҫлесси пирки тӳрех калаҫса татӑлчӗҫ. Хамӑр коллективран эпир ҫак ҫынсене, кунта килекен ҫынсем валли аппарат, давлени виҫмелли аппарат парнелерӗмӗр. Вӗсем кашни кунта килекен ҫак хӑйсен давленине виҫсе таблеткӑсем вӑхӑтра ӗҫсе тӑма хатӗр пулччӑр. пулӑшса пулӑшать пуль тесе шутлатпӑр. Хальхи вӑхӑтра Комсомольски ялӗнче пине яхӑн тивӗҫлӗ канури ҫын пурӑнать. Вырӑнти ертӳҫӗсем пӗчченлӗхре юлнисем юлташлӑ пулччӑр, чун апачӗ тупчӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та центр уҫӑлнӑ хыпара кашнин патне ҫитерме палӑртнӑ. Каҫал кӑна мар, ҫак ялта кӑна мар, паллах, Ҫак центрсем пулаҫ пирӗн ытти ялсенче те, Комсомольскинче, клубсенче, чтобы пӗччен юлнӑ ватӑ ҫынсем, вӗсем килсенче пӗччен кӑна ларччӑр, вӗсем, вӗсем тӗл пулччӑр, хӑйсемпе пӗр ҫулхисемпе, ҫамрӑксемпе те тӗл пулса калаҫчӑр. Паллах, вӗсем унчченхине аса илсе калаҫса ларччӑр, унсӑр пуҫне вӗсем, может, кам может купӑспа калать, кам может гитарӑпа калать. Манса кайнӑ та пуль, унччен вӑхӑтӗнче вӗсем, может, шкулта вӗреннӗ чухне или студентсем пулнӑ чухне вӗсем, может, хӑйсен группӑсем пулнӑ, артист пекӗсем пултарнӑ выляма та, юрлама та паян куна вӗсене пуҫтаракан ҫук. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек центрсем пуҫне вӑл, паллах, пире пулӑшать халӑха пӗрлештермешкӗн. Центрта финанс пӗлӗвӗн сехечӗсене те ирттересшӗн. Ҫак уроксем аслӑ ӑрурисене ултавҫӑсен серепине лекесрен пулӑшӗҫ. Кӑмӑла ҫӗклекен ӗҫ-пуҫ пӗр сӗтел тавра пухӑнса хыпарсене сӳтсе явни, паллах, асатте-асаннесен пурнӑҫне ырӑ улшӑнусем кӗртӗ. Ҫавӑн пекех центрта ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ арҫынсен ашшӗ-амӑшне те ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, кирлӗ чухне пулӑшу кӳрӗҫ. Ку тӗлӗшпе ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд филиалӗпе пӗрле ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлнӑ. Ҫакнашкал килӗшӗве Комсомольски округӗн администрацийӗпе те алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.